Ashiphile. Because we are the likeness of God. We are the image of God. Lord, revive us. Lord, revive us. Lord, revive us. Yebazalwane, yemake, yemlomusha, yensizwa, yebabe, ufanana naNkulunkulu. You are like God. You are the image of God. Oh, hallelujah. You are the image of God. Fanana noNkulunkulu. Hallelujah. Abakhona abathandekayo. Are you there, saints of God? Are you there, saints of God? Nikhona abathandekayo. Egameni likaJesu. You are the likeness of my God. You are the image of the heavens. Egameni likaJesu. Angabe amazulu angehlula lutho nawe ubhekekile kuthi come what may, come what may, noma kuyeza endleleni yami kuda kahle kuda ku-likeness of God, kuda to the image of God. Come what may, maybe it may be sickness, come sickness, maybe it may be poverty, come poverty. I am, I am, I am, I am the image of God. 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 Fanana naNkulunkulu. uNkulunkulu longehluleki. Fanana naNkulunkulu. uNkulunkulu longumdali. Fanana naNkulunkulu. uNkulunkulu longakasweli. Fanana naNkulunkulu. uNkulunkulu longakhuli. Ngifanana naye. Egameni likaJesu. Oh, hallelujah. Lithe our theme verse, bathandekayo. You were born to dominate. You were born. You were made to dominate. Yabazalwane. Yabazalwane, angitshele na. uNkulunkulu emhlabeni, mfundisi wami. Akethembi tingelosi. Akethembi tingilosi. Emhlabeni uNkulunkulu uthembe umuntu. Amen. Yeah. Hallelujah. Into layithembile emhlabeni uthembe umuntu. Yeah. Why amethembe umuntu? It is because he made him and her by his image, by his likeness. Bakhona abathandekayo, bakhona abathandekayo. Kodwa lokwentekako in our days, lokwentekako njengoba sengichazile, bathandekayo, egameni likaJesu, ukuthi amapulpiti lawa asengcolile. Egameni likaJesu, angcoliswe yini, bathandekayo? Angcoliswe ukuthi tinceku kaNkulunkulu tigcine setehla in the likeness of God, tehlela phansi laphansi-ke lapha, bathandekayo. Atendeki tinto tenteka in your original position, tinto tenteka in your original state, atendeki noma ngakuphi. Egameni likaJesu, Church of God, go back to your original position. Tshela makhelwane wathi makhe, go back to your original state. Mshaye ngesingisi, mshaye ngesingisi. Noma gogo lapho emuva kogogo bashaye ngesingisi. Gogo wathi, "Hey makhi, go back." Hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Awunaba ukhona le, ukhona le ngimsithako, bathandekayo, egameni likaJesu. Khona le ngimsithako, bathandekayo, egameni likaJesu. Oh hallelujah, oh hallelujah. Today, namuhla, we are going back after these revivals. Egameni likaJesu, we are going back to our original position. Hallelujah. Egameni likaJesu, after this service, ekuseni, kusukela kusasa kuyale phambili, I am. likaJesu. Lalelani bathandekayo, mase ubuyele kuposition yakho egameni likaJesu, uyawuyekela naku kuhamba usitshengise intambo. Bazalwane, ibandla kaNkulunkulu kulamalanga ihamba kutshengise intambo egameni likaJesu, kodwa mase ubuyele into your original position, uyawufaka tande kiki. Ake usukume ufake tande kiki egameni likaJesu. Sukuma ufake tande kiki egameni likaJesu and walk tall egameni likaJesu. Kukhona labahleli phansi sebangakabuyeli iposition yabo, faka tande kiki egameni likaJesu, uthi makhi, "I am going back to my original position." Indaba yokushekisa intambo iyadina lamuhla, indaba yokukhala iyayidina lamuhla, indaba yokulila iyayekela namuhla, because I am being revived. Haleluya. Ufuna sendela ngumthandazo, ufuna sendela ngumthandazo egameni likaJesu. Haleluya. Funa sendela ngusitha mthandazo, bathandekayo, kube nesinye isikhathi kahle, bathandekayo. Ngasishilo lokuthi umthandazo without a word is useless. Prayer without a word, it's nothing.